Hawa ini sejuk lor, baru dan terus waktu sore hari pukul 5 di kawasan Ponorogo sebelah timur, desa Pelalangan, Jenangan. Orang emang fokus ini ngemper-ngemper lantar. Jalannya turun nih loh. Banyak penduduk rumah ini loh. Mayo api-api. Gak roh ya, ini rata-rata kerjaan ini apa? Usaha apa ya pegawai ya roh ya. Ini campur ya. Ya, mau api. Jawa. Ini rata halus ya, halus lah. Ini rata rame kayak penduduknya. Jalan ini jalan